Saudason, ben-vindu família. Antis di inisia ka nhos skese di subskreve na nos kanal, nhos ativa sininhu, dexa kumentáriu, nhos partilha. Prinsipalmenti kumentáriu é super inpurtanti. Algoritmu ta dexa, ta permiti pa nu atinji más pesoas mesmu, pa nu partilha i nhos dexa nhos kumentáriu tanbe pa nu ta kre obi nhos feedback pa sabe mó ki nhos ta xinti ku nos mensajen ki nu sta traze. Gosi nhos pode ser menbru di nos kanal, nu ta agradese tudu kes ki dja é menbru di kanal. Nu ta tenta senpri i lenbra di tudu apoiu ki nu sa ta ten i link na diskrison sta pa bu ser menbru pamodi tudu apoiu ki bu da ta ben sirbi pa nu traze midjor kontiúdu kada bes midjor kualidadi mesmu na nos trabadju. Ka nhos skese di nos website tanbe www.supremeoverstanding.com link sta na diskrison pa tudu tanbe nos plataforma na social media pamodi tudu trabadju ki nu ta faze li é di traze kel mensajen pa muda kel narativa di negatividadi ki nu ten na sosiedadi li sin sin. Kel-li é un universidadi mésmu afrosentradu di rua. Kada mensajen, kada epizódiu é super inpurtanti pa nhos sukuta i partilha ku tudu kes di nos komunidadi ki ta interesa pa kes tópiku li. Oji nu ta ben fala sobri kel kiston super sensível li di nos kabélu. Nos kabélu é ka só sobri kel stétika mésmu, kes designs ô kes móda di ki nu ta tene anda ku el komu povu afrikanu. É un kontestualizason stóriku ki ta ben di bazikamenti kuzê ki nhos odja na kel vídeo ki ta ben traze kel spreson di kel nisisidadi, di kel gritu di nos povu li mésmu sobri kel kiston di kabélu. Ami, pur izénplu, é un di kes ki ta pasa txeu kes preson li na sosiedadi, dja N pasa-l txeu. Undi ki N bai, kuzê ki ta identifika-m, kuzê ki ta txoma atenson é automatikamenti nha kabelu. Mas nos kabelu, óki nu bai na stória, e ten un ligason mesmu forti ku nos identidadi. Komu povu afrikanu, desdi inísiu di tenpu, nu ta odja na kualker sosiedadi, pa pentiadus ki nu ta tinha, bu ta konsigi sabe ki sivilizason, na ki épuka, bu ta sabe pentiadus ki ta ten na Ijitu, na antigu Ijitu, faraós mesmu, óki bu ben odja Imperadores na Etiópia, imperatrizes, bu tinha penteadu típiku di kada rejion. Ti inda oji é un forma di identifika, bu ta odja pa penteadus di kabelu ku ten dentu di kontinenti afrikanu, tipus di transa, e ta splika-u, e ta narra-u un fenómenu istóriku, pamodi nos penteadu e ka foi só sobri stilu, moda ô fashion, senpri e foi tanbe kel parti di, sima nu fla, un manifestason di nos identidadi. Bu ta bai, sima nu fla, faraós bu ta odja na rostu, bu ta odja kabelu, bu ta odja barba, bu ta odja tudu kel stenson di manifestason di nos maskulinidadi, nos feminilidadi, através di kel spreson la. Ku kumérsiu triangular di skravu, bu ta ben ten un rotura mesmu, un kebra na kes kistons li, undi ki Europa, se strutura, ben abala konpletamenti i distrui tudu kel ki é di nos, ki é nos konsiénsia mésmu, nos izisténsia i nos reprezentatividadi. Es ka tra-nu sô nos nómi, nau, es ben tra-nu tanbê kel spreson através di ken ki nos é, nos identidadi, nos individualidadi, nos spreson ku kabélu. Mas, kómu tudu i sénpri nu rezisti, nu kaba pa traze kel rezisténsia através di ténpu. Kel rezisténsia la é kel parti di kel ki nu ta fla resgati di nos stória. É un resgati di nos memória i e ta manifesta te oji kel rebeldia ô kel rebelion ki nu ta ten di kes ki inda ta konsigi manifesta kel spreson la. É super nisisáriu nu ten kel konversa li. Kel-li é pa kes ki ta pasa pa kes pirsigison li, ki dja pasa pa kes abuzu, kes ki txeu bês ten vontadi ô dja tevi un sértu stilu di kabélu, mas undi ki strutura sosial ka ta permitiu, es ka ta dexa-u na trabadju, es ka ta dexa-u na skóla, es ka ta dexa-u na ninhun lugar, mésmu pa bu ten kel individualidadi. Bu ta bai trópa, bu ten ki korta-l, bu ta sta na trabadja na pulísia, bu ten ki korta-l, na skóla kómu profesor ô alunu é obrigatóriu, inkluzivi bu ten skólas undi ki é dekretadu proibidu bu tene-l. Uns anus atras houve un sinhor ki mesmu leba kel kazu li na Kau Verdi li pa modi ki nu ta fla pa un strutura judisial undi ki se filha na un di kes skolas li tinha se kabelu natural afro i prusoris rekuza dexa-l entra sala di aula pamodi es ta fla ma era norma nton e bai tilivizon i e traze kel dibati li pa un strutura sima nu fla públiku. Nton através di kela i es reforsa kel skola instituison sen nisidadi di fla nomi. Es ben reforsa kel kiston li ki oji dja é diklaradu, ninhun kriansa, adolesenti, joven ka pode ten kabelu, prinsipalmenti omi ka pode tene kabelu kunpridu na se strutura sima es ta difini-l di un sertu pontu i forma. Mas kel-li é ka so na kel skola li, na undi ki nu bai, na igrejas é ka pirmitidu, na trabadju sima nu fla é ka pirmitidu, na susiedadi i família é ka pirmitidu. I txeu bês nu ta pensa ma kel-la ki é norma, mas é un norma ki es institui através, sima nu fla, ku ben viaja na ténpu bu ta odja ken ki traze kes normas la. Pamodi na ténpu, sima nu splika la, ku ba odja, ningen é ka éra difinidu kómu bandidu ô diskontroladu a partir di se ten kabélu ô nau. I é inpurtanti óki nu konxe stória, sima nu fla, bu studa, bu piskiza através di kuzê ki nu sta fla-u li, bu ta intende mésmu sima nu fla, faraós, ses kabélu éra un identidadi. Mésmu inperadoris na Mali i na kualker parti di kontinenti, na Etiópia, kabélu éra un fórma di manifestason di identidadi. Bu ta bai na Olmeks, pur izénplu, na undi ki é Amérika Sentral ô Amérika du Sul oji, kel sivilizason 1500 anus antis di Kristu, Bu ta atxa Olmeks kes statuas di toneladas reprezentadu modi ki nu identifika ma es eras era afrikanus ki staba la. Na alguns des es tinha penteadus tipiku ki era transas ki soldadus i nos povu na Etiópia ta tinha. Ma arkeolojia nunka ka identifika kela tradisional, kel arkeolojia eurosentriku ka ta identifika kes statuas li komu sendu rostus i imajens di afrikanus pamodi es ka ta asosia mesmu kel penteadu di kabelu komu un forma di identidadi, ma kel é markas ki nu dexa na tenpu i na spasu. Bu ta bai na paredi di pirâmidis, bu ta atxa reprezentason di várius stilus di penteadus i di kabelu na Ijitu. Sima nu fla, na tudu kel ária di Núbia, kel reprezentason di nos li é inpurtanti nu ntende-l i nu ben perde-l na undi ki es korta-nu nos nómi, es korta-nu nos spiritualidadi, es korta-nu kualker manifestason di kel ki é nos identidadi. I oji inda nu ta kontinua ta rezisti i un di kes grupu ki más ta ben a tona li sinsin na kel forma di rezisténsia bu ten Mau Maus na Kenya i Rastafarians na várius partis di mundu undi ki kel strutura di izisténsia di kabelu el é enraizadu mésmu na spiritualidadi el é enraizadu na kel parti di rezisténsia kontra kel strutura ki ta ben proibi-nu nos afrikanu di ser ken ki nos é di manera ki nos é. Nu ka pode fala nos lingua, nu ka pode manifesta nos spiritualidadi, nu ka pode ten nesesariamenti kualker identidadi. Nton es ta obriga tudu algen a un strutura di kontrolu. Ai mamãe dói muito! Eu sei meu amor, mas tem que pentear. Para por favor, tá puxando muito! Calma filha, quase acabando. Ai mamãe tá doendo! Eu sei filha, mas tem que ser apertado para domar esse cabelo. Mas tá muito apertado! Pronto, só mais um pouquinho. Eu queria ter cabelo solto como o de vocês. Mas Dandara, seu cabelo é lindo! Vocês acham mesmo? Claro que sim! Vem brincar com a gente! É, vamos! Tão liso e sedoso. Deixa eu tocar, por favor. Ficou perfeito em você. Obrigada, menina. Está chovendo tanto! Meu cabelo está inchando, ficando armado. Isso é um desastre, socorro! Não aguento mais. Nton na kel vídiu bu ta ben odja kuzê ki é un stória relativu a un transformason di algun di nos na kumunidadi. Pamodi kel minina ta kumesa desdi pikinoti ta mostra-u un kuza ki ta pasa na nos família txeu, ki é desdi pikinoti nos irmas sénpri. pasa pa kel prusésu la di óra ki es ta pentiadu di kes mumentus más dulurozu ki tinha. Nos tudu ta lenbra di mumentu undi ki es ta txoraba, ki es ta gritaba i kel puxa kabelu ku kel pinti, bu ta ben nota ma ta kriá kuzê ki éra rabenta. Nton munti di es rabenta ku é kuzê? Rabenta é frida ki ta kriaba óra ki kel kabelu puxa, stika, e ta libera kel líkidu, kel frida, pa e sara kel kabésa. Nton nu ta odja txeu mininas i ku kel rabenta na kabésa. Má nos nu kria ku kel kuza la sima ki é natural. Nu kria ta odja nos irmas ta sufri, nu kria ta odja mãis déntu di salon ta disfriza. Bu ta xinti kel txeru di kabelu mortu na tudu strutura li sin-sin, pamodi nos nu obrigadu a intende ma kel-la ki é norma. Sô ki óki ben odja kel párti di ki nu sta fla é ka sobri ataka kes pesoas mésmu ki inda ta kontinua ta faze-l, mas kel-li é un análizi mésmu profundu sobri kel kiston li di nos manifestason spiritual. Na undi ki nu ka pode papia nos língua, na undi ki nos izisténsia mésmu é violadu, kel ki Frantz Fanon txoma-l terorismu kultural, undi ki kriansas, mininas prinsipalmenti, bon, rapazinhu bu ka ta dexadu, obviamenti, ten kel kabelu pa e kria naturalmenti, minininhas ten pasa pa kel prusésu di seka pentia, brutalmenti ku kel penti pa stika ki ta traze kel dor e ten ki ser kel otu ki é disfriza mas tudu kel prusesu li sin sin ku ben odja bu ta kumesa ta kria ta panha kel adulisensia susiedadi ta kumesa ta introduzia rituais di kel obrigatóriu o bu ta seita-l komu un strutura o nton es ta pasa-u el indiretamenti ki é kel bo é ka bunitu, bo é ka bunita si bu ka tene un kabelu di un sertu strutura. Bu ta ben odja na kualker parti, na filmis, ki ki mudjeris, ki tipu di mudjeris ki ten, ki tipu di kabelu i pentiadus ki es ta ben ten, kal ki é tipu di kabelu i pentiadu ki ta insentivadu na sosiedadi, ki tipu di kabelu ki nu ta atxa apropriadu i adikuadu pa ken ki é sériu. Nton, seriedadi e ta ben ser lijitimizadu através di un strutura euroséntriku di kuzê ki é kel padron, kel padron nesesariamenti ki ta txomadu prufisional, kel ki é aseitável. Nton es ta ben mostra-u mésmu imajen di divinu através di kel mésmu vizon li, undi ki na nun parti, mésmu déntu di kristianismu, Ó ku ben odja ta fla-u ma Deus ka ta djobe ningen pa se aparénsia, má sin el ta djobe-l através di se konsiénsia, através di se izisténsia, através di se konportamentu. Mésmu déntu di kristianismu, ó ku ben odja na stória, bu ta djobe pur izénplu déntu di Bíblia, el ta nara-u stórias di Samuel. Samuel é kenha? Samuel é un di kes Nu pode fla di un sértu fórma saserdóti, mas é kel saserdóti kenha gó? É el, é el ki ben skodje kel Davidi. Davidi di kel ki es ta fla ki é kel ki ben lidera i traze Israel déntu di izisténsia kómu un nason. Inda oji, óki bu ben odja na bandera di Israel, kel stréla ki ten la é stréla di Davidi. Má Davidi, ken ki skodje-l, ki ben toma-l, foi Samuel. I Samuel es ka ta splika-u el é kenha na kel kontestu di El si mai ka pode tinha un fidju. Nton, el pidi Deus, di akordu ku narativa di Bíblia, pa da-l un fidju i el promete a kel Deus ma si da-l kel fidju matxu, ma el ta intrega-l pa Deus pa el ser santu i nunka el ka ta korta-l kabelu di se kabésa i nen barba el ka ta ben tra-l. Kel-la é kel votu di nazireu ki Samuel ben entra dentu del. Es, bu ta odja pa diskrison, el ta fla ma mesmu personalidadi, personajen di Kristu, el tanbe foi un nazareu. Nton, na undi ki nu separa kes divindadi li, kes struturas i personajens li, ilevadu dentu di kristianismu, pur izenplu, i na pundi ki ovi un kebra li sin sin ki Kabelu torna un forma di opreson. Kabelu torna un forma di pirsigison. Nton, di novu, bu ka, bu ta ben ten un strutura undi ki kes, kel ki es ta txoma di Mesias, kel ki ben skodje David. Bu ta obi stória di Sanson, bu ta obi stórias inda di várius otus personajens dentu di Bíblia. Es tudu tinha kel bazi la ki ses identidadi éra manifestadu através di un izisténsia undi ki ómi ku mudjer é ka éra justifikadu pa ses aparénsia fíziku, má sin pa ses sabedoria, pa ses xamadu ki es tinha. I kes ki éra xamadu li, txeu des tinha kel strutura ki ses manifestason es éra natural na ses konportamentu, es éra natural na izisténsia, na ses Aparénsia mésmu. Kuzê ki nu sta fala di el li? é di kel kabelu. Nton kantu N odja kel vídeo, e narra bazikamenti kel parti li di kel jornada di kel mudjer afrikana, undi ki el ta bai desdi kriansa pa adultu na fazi di transformason. Di kriansa el ka tinha opson, el é obrigadu el ta pasá pa kel turtura la. Dipôs kantu el txiga na adulisénsia pa el ser aseitadu pa susiedadi, es ta presiona-l indiretamenti ma beleza di un mudjer afrikana é através di un kabelu ki é disfrizadu ô ku kímiku ô lizadu ku féru. Dipôs el ta ben odja mésmu ku ténpu ó ki txuba da-l na se kabelu ma mudjer afrikana ki bu ka pode dumina-l, doma-l, dopa-l ô kontrola-l ku lójika di modi ki el pode ten se penteadu, ma é poku ki ta ntende mésmu kel pulítika di penteadu di kabelu na meiu di mudjeris afrikanas li. Ma ela ten ki ben izisti i nunka rezisti dentu di kel strutura li. Nton ora ki el ta mostra na kel video la ora ki txuba modja-l se kabelu, bu ta ben odja-l kel difikuldadi ki nos mudjeris ten li sin sin ki el ten ki adapta obrigatoriamenti o ke faze un transformason un otu penteadu el ten ki ben di novu adapta a kuze ki sosiedadi ta ben obriga-l a ten. Nton, ku ténpu, bu ta ben odja se transformason di konsiénsia mésmu, pamodi tudu kel sufrimentu la, el ta obriga i el ta ben traze un reflekson. I ela, akonpanhandu kel prusésu di se dizenvolvimentu, el ta ben diskubri mésmu kel la ki é jornada ki un monti di mudjeris sta na el. I mésmu kel konvérsa li, kel reflekson li, é pa kes mudjeris la ki ta ntende ma el ten ki ben korta kel se kabelu désdi bazi di novu. Bu ta ben odja kel penteadu el ta ben da ku el na txon. I óra ki el da ku el na txon bazikamenti é kel manifestason li di nase di novu. I ku kel renascer la el ta ben ku un renascer di konsiénsia undi ki nos nu ta persebe mésmu ma nos izisténsia ten ki ser manifestadu através di nos internu konsienti i nunka na kuze ki sosiedadi sa ta fla-nu. Dja nu sabe ma el ta ben ten un monti di opozison. Nos tudu nu ta ten el tudu dia. Nu ta nu ta observa-l ti inda. Mi N ta pasa-l tudu dia. Mas nos lójika mésmu di kuze ki nu ta traze é un reflekson di ma pamodi ki nos ki ten ki nega, renega nos naturalidadi, na nos natureza, pa nu izisti dentu di un sosiedadi ki ta kontinua ta obriga-nu a ser i manifesta a partir di ses vizon. Kuandu ki nu ta ben pa nu papia através di nos vizon, nos reflekson, nu ta konta stória a partir di nos pontu di vista i mésmu nos izisténsia é ta setadu komu báziku. Nton, luta di nos li konstanti ki nu ta faze, ki nos é konsienti del ti inda oji na várius forma, é undi ki nu manifesta oji intilijénsia txeu bês é ka sta asosiadu más ku é sô kenha ki tene kel kabélu sériu pamodi nos na undi ki nu bai na undi ki nu karega nu ta karega kel postura di persebe ma nu sta ta traze un stória nos é difensoris di un sértu konsiénsia undi ki nos konportamentu sta ser vijiadu pamodi nu sta ben ser krusifikadu, kumesandu pa nos manifestason. Nton, kuzê ki é kel kabelu? Kel kabelu é más i mutu más ki pa ben identifika-m pa algun grupu, pa ben da-m titulu di algun strutura. El é más un rezisténsia, sima N fla, di undi ki N bai dja N sabe ma pesoas sta ta ben djobe-m. Óra ki es ben djobe-m, é kel párti di kenha ki é kel rebéldi li ki el é ka seta ser domadu i kontroladu? Pamodi ki el é ka sta igual a tudu algen? Pamodi ki el e disidi e ten kapasidadi mesmu di funsiona dentu di sosiedadi na struturas bazikus i el é ka ta ben blokiadu? É mutu mas ki so situason i kondisons finanseru, pamodi nu ten un monti ki ten kondisons finanseru ma Es ka tene kel strutura li, es ka ta reprezenta kel diféza di kel konsiénsia li. I ten un monti tanbê, é ka pamodi bu tene kondisons finanseru ki bu sta ben konsigi mante i difende-u bu, bu kapasidadi di, di, di da bu opinion, di difende un kauza. Di, pamodi é kel-li mésmu ki nu sta nel, é ka sobri mi kómu indivídu, má é sin sobri un stória di un sivilizason, é kuzê ki nu ta reprizenta é rezisténsia. Nton, óki nu ta pâpia na nos língua, é un fórma di rezisténsia. Mésmu nos aparénsia, el en si é un fórma di rezisténsia, pamodi nu ka sta traze nada sinon kel ki é natural déntu di nos. Nu ka sta traze nada sinon kel ki é más fluidu pusível, kel inerjia más linpu pusível dentu di nos. Nos língua, nos kabelu, nos korpu, el ta izisti nun strutura mésmu sagradu. É ka pamodi kabelu é sagradu en si. Kuzê ki nu sa ta pâpia é kel kapasidadi di ten kel liberdadi mésmu, ki é pa nu sabe difende di kel kauza li. Nton, tudu nhos ki sta gósi mutu más konsienti, pamodi dja nu ten un jerason ki gósi bu ta odja jóvens, bu ta odja kriansas, mésmu déntu di skóla txeu bês é un nível txeu aseitadu. Bu ta ben odja mésmu déntu di disportu, bu ta odja-l txeu reprezentadu. Kabelu sta txeu asosiadu a kistons mésmu di kultura urbanu. Bu ta ben odja na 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 undi ki, sima nu fla, déntu di disportu el éra tudu banidu. Bu éra obrigadu a un sértu padron. Nton kel rezisténsia li ta mostra kel kaminhu i kel dizenvolvimentu ki nu ten stadu ta ten li sin sin, ki é kel parti li ki é super inpurtanti. N staba uns dias atrás i ta sukuta uns jovens mesmu ta papia na ta reklama modi ki na skola i irmas kaba di i puni alguns alunus o proibis mesmu, es sa ta reklamaba kel kuza. Nton mi N sta obiba la en silensiu ta ntende ma tudu kel kuza ki mi N pasa Tudu kel pirsigison ki mi N pasaba, pamodi mi désdi pikinoti nunka N ka ta krebaba tra kabelu. Alvês ta ben éra ta izijiba un barberu ku más un ô dôs algen pa pega-m, pamodi N ta rezistiba, má mi N ka sabia pamodi, lójikamenti. Má spiritualmenti, gósi N ta ntende pamodi ki N rezistiba el. Ta daba mi dinheru ba tra kabelu, nha pai tinha ki ben sanha na mi pamodi ki N ka tra kabelu. É ka pamodi N ta furtaba kel dinheru, má N ta guardaba el Pa N ka tra kel kabelu, pa ben raja kel diskulpa. Entra na kel fazi undi ki ben kes high tops, kel ki nu ta fla punk ku dizenhu. N ta lenbra, man, velhu ta sai di kabesa, velha sai di kabesa ku kes modi ki nhos ta faze. Kel rezistensia afrikanu senpri izisti dentu di nos. Dja nu konta-l na lives as vezes ki N ta lenbra prusoras ki pô-m la pa rua más ki un bes pamodi N ka sta pentia, pamodi N ka sta tra kabelu, manda txoma nha pai. Pa ben responde na skola, kel-li é na liseu, man. Nton, oji óki N odja tudu kel strutura di jovens li, ku loks dentu di skola, rapazinhus ku ta faze várius stilus di regu na kabelu, pa mi N ta lenbra na 93, nton N ben pasaba un féria, 93, 94, N ben pasaba un féria, N ben ku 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 regu na kabesa, man. Nton, N ta lenbra sosiedadi kabuverdianu inda ka sta kel tantu abertu nau, man. Fitxadu, ta ben Nhas kolégas ki N dexaba uns dos anu atras na liseu ta ben kel mésmu kuza. Yo, bo kel-li é modi? Bo ku kabélu mó mudjer. Nton, N ben odja modi ki sosiedadi transforma na se fórma di un sértu grau di aseitason di kel kiston li, ta pô-m ta lenbra tudu kel pirsigison ki nos nu pasa. Nton, Undi ki nu bai, ó ki nu entra na skolas gosi, ki nu entra na universidadis, ki nu entra na kualker lugar, mesmu na podcast, ora ki es ta odja kel imajen di mi ta papia, é mutu más ki la sta un algen intilijenti. É kel parti ki individus ki tinha nha aparensia uns tempus atras, es era marjinalizadu, txomadu di dodu, ta txomadu di drogadu. Pamodi nos nu sabe ma kes kuzas li é ka so sobri kabelu, é sobri un ataki a nos identidadi afrikanu. I nos, pur isu ki nu fla, nos rezisténsia é mutu más ki sô ka tra kabélu. É sobri kel kiston di é mutu más ki kuzê ki es ta iziji-nu, pamodi é kabélu, é nos língua, é imajens ki nu ta tene na nos paredi, é múzikas ki nu ta obi, é spreson kultural ki nu ta seta, é alimentason ki nu krê traze pa adapta i adota na nos vida. Tudu kel-la E kre, es kre korta-nu el. Es kre da-nu ku el na txon. Es kre tra-nu kel memória jenétika di ken ki nos é. Mas kel-la nu ka ta dexa kontise nunka. I pa bo ki sa ta obi kel-li nes mumentu, si bu sta pasa pa el, ô dja pasa pa el, ô mésmu ka ta interesa-u nen kel strutura li sin-sin di bu tene loks ô kabélu natural, persebe inpaktu psíkiku ki el ten na autostima di un kriansa. Pamó N konta nhos di stória ki pasa ku mi kantu N éra mininu, men. Xintadu riba banku di barberu ta grita pamó N ka krê tra kabelu, men. E ta fika ku bo pa réstu bu vida. Nton, si é ka bu xamada, ntende ma ten otus ki es krê sinplismenti izisti na kel planu li. I pa nu intende ma Áfrika. pa e labanta, nu ten ki da-l spasu pa e kumesa ta labanta, pa nu inxina kriansas i jovens ma inpurtanti é internu di un algen. Loks, kualker pentiadu, transa, regu, kualker di kes kistons li sin sin, el é sekundariu. Nu kumesa trabadja na spiritualidadi di kriansas, di pesoas, na kel verdaderu identidadi di ken ki bo é, mutu mas ki dadus di bilheti di identidadi i dadus biulójiku di bo é kenha, é sabe di kal ki é bu valor, di undi ku ben, pa undi ku sa ta bai, kuzê ki é ser un sidadon ativu, proativu na kel susiedadi li, kuzê ki é ser kabuverdianu i afrikanu nun perspetiva más profundu, pamodi na fin, kuzê ki é ser kabuverdianu é ka sobri korti di kabelu, é ka sobri si bu ten kabelu kunpridu ô nau, ser afrikanu mésmu é ka sobri kes kistons li, na fundu, é sobri ki kontribuison, ki eransa kultural, stóriku, pulítiku, finanseru, tiulójiku ki nu dexa pa kel posteridadi, kes ki sa ben dipôs di nos. I nos nu sabe ma nos luta ta inklui tanbê nos prezénsa, pamodi tudu óra ki nu anda na rua, nu ka ta odja nun kartás ku pesoas ki ta parse ku mi, mi N ka ta odja nun manifestason na livrus un di super-eróis ki ten kabélu móda di meu, un di super-eróis ki ten barba móda mi. Nton, nos fidjus tanbê é inpurtanti ki nu asumi kel papel i ki nu fla, Nau, nos nu sta ben torna kes super-eróis di sosiedadi, nu sta ben torna kes omi-aranhas real, pesoas ki es ta odja, ki es ta inspira na el, sinplismenti pa es ntende ma komu un afrikanu é nisisáriu nu ten spasus pa nu konklui i da kontinuidadi kel prujetu di nos gentis grandi. Ki é pa nu sabe kel ki Marcus Garvey fla, Áfrika pa afrikanus, kes na kaza i na diáspora. Nton kel xamada li é pa tudu kes ki dja intende kel konsiensializason li ma kel rezisténsia li é kontinu. Indipendentimenti di kuzê ki é régras i normas, nos dja nu sabe ma kel-li é régras i normas, má nu kria régras i normas di konportamentu, régras i normas di pensamentu linpu, régras i normas di korason brandu i non nesesariamenti régras i normas di aparénsia exterior. Paz pa Áfrika kontinental.